عيب شيخي عني، ولا تذهب بركة علمه مني، برحمتك يا أرحم الراحمين. Demikian, terima kasih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian pada subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq lain ucapan saq sangat beleq arti manfaat leq tiang pelungguh sami, melainkan puji beserta syukur tiang pelungguh sami uleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk nike silaq sareng-sareng ngucapang puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Tentu dengan nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami hingga detik niki, saat niki masih mauq bedoe kesempatan gawe tugas kewajiban selaku dengan Islam, terlebih-lebih kewajiban salat lima waktu secara berjamaah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan penyaksian tiang pelungguh sami, selawat tiang pelungguh sami niki, ie syarat sebab mauq syafaat beliau dengan syafaatul kubra, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan saq tican rahmat berupa penyakit, baik penyakit nike penyakit beleq maupun penyakit kodeq. Leq dalam kitab Tanbihul Ghafilin, tejelasang dengan-dengan saq teuji siq penyakit, baik penyakit berupa penyakit berat maupun ringan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep ie ican pahala walaupun kenyeke saq sakit niki, jamaah sekalian, ndeq bau gawe ruan segala kewajiban, ataupun ndeq bau gawe ruan leq kebiasaan-kebiasaan saq mauq gawe kenyeke laloq saq sehat. Nah, kenyataan leq dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, waktu Baginda Rasul tican rahmat berupa penyakit panas. Ini Ibrahim At-Taimi dari Haris Suwaid an Ibnu Mas'ud. Jadi Ibnu Mas'ud niki salah sopoq sahabat Rasul yang sangat dekat dengan Rasulullah. Ia beketuan waktu saq Baginda Rasul dait isiq penyakit panas. Ya, Rasulullah teketuan siq sopoq sahabat, yakni Ibnu Mas'ud, "Ya Rasulullah, makat meni lalo kepanas," basen Ibnu Mas'ud. Baginda Rasul menjawab, "Oh, betul. Siq panas keni ndeq bina maraq kepanas dengan saq nike tedait, due dengan saq nike tedait isiq penyakit panas." Nah, niki pesan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Demi Allah," kata beliau, "setiap dengan Islam saq tedait isiq penyakit atau musibah balak, baik musibah yang ada di dunia, pasti dosa salaq sene yaq teampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, ya pun salah sopoq sahabat dari golongan Muhajirin, jamaah sekalian, waktu saq dito jangoq salah sopoq sahabat kenyeke sakit, beliau menjelaskan araq empat perkare eleq dengan saq nike terima ujian berupa penyakit. Araq empat perkare saq tican eleq dengan saq teuji siq penyakit. Mbe ie saq pertame, tangkap pencatatan kalam daripadanya. Napi artin, jamaah sekalian? Jadi lamun tenyeke sakit niki ie taoq libur, malaikat Rakib dan Atid catet ruang pegawean salaq teseno. Pegawean salaq niki ndeq tecatet siq malaikat pencatet keburukan. Malaikat Atid doang ie saq teperintah, tesuruh catet ruang pegawean atau ruang musibah saq nike terima atau penyakit. Ya ampun, ya kelebihan dengan saq nike sakit, laguq tentu sakit saq sabar. Pertama, malaikat Rakib niki ndeq tesuruh catet pegawean lengen teseno. Berembe ente ya catet pegawean lengen niki dalam keadaan sakit. Saq kedue, tican tepahale leq amal ibadah saq biase tegawe niki saq masih sehat. Nah, niki. Misal nike saq sehat niki rajin lalo taek masjid, rajin lalo ngaji, rajin lalo gawe ibadah-ibadah saq lain. Laguq ternyata leq sopoq jelo tedait isiq penyakit, ndeq temauq taek berjamaah, ndeq temauq lalo ngindang. Nah, laguq tetep kenyeke saq terima penyakit niki, jamaah sekalian, tetep tetican pahale leq pegawean saq biase tegawe kenyeke saq masih sehat. Nah, niki kelebihan dengan sakit. Ya, tetep niat tican pahale, pahale tetep tecatet leq kebiasaan-kebiasaan saq gawe kenyeke saq masih sehat. Terus saq kedue, saq ketelu, setiap dose salaq, dose-dose kepelihan-kepelihan niki, jamaah sekalian, yaq sugul leq setiap ruas-ruas jari anggota tubuh tu leq sugul. Kelebur dose salaq niki. Oleh dengan saq nike lalo dait siq penyakit. Terus saq keempat, andeq tebait umur. Kenyeke saq dalam keadaan sakit, wah taq tampun dose salaq. Andeq tican kesembuhan, andeq tican kenyang sehat, tetep tampun dose salaq saq wah tegawe. Nah, niki kelebihan dengan teruji siq penyakit, teruji siq penyakit, baik penyakit berat maupun penyakit ringan. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan leq dalam kitab niki tejelasang bahwa eleq dengan saq mauq pembaharuan amal ibadah kembali tesembaruq niki araq empat. Araq empat dengan saq mauq amal ibadah niki tesembalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saq pertama dengan sakit sampai ie kenyang. Nah, niki dengan sakit. Lamun dengan sakit, sakit niki sabar menerima penyakit, tiba-tiba kenyang, sehat, ya. Nah, niki ie saq mauq amal ibadah tesembalu, ya. Saq kedue dengan mualaf. Mbe kenen dengan mualaf? Dengan saq baruq tame dalem agame Islam. Nah, niki tesembalu. Jadi, kelebihan dengan mualaf niki, jamaah sekalian, dose salaq saq wah gawe waktu saq ndeqman tame Islam tampun. Kebagusan saq wah gawe ternyata tercatat sebagai amal pahala, sebagai amal ibadah waktu saq tame dalem agama Islam. Saq ketelu, dengan saq tulak kembali oleq sembahyang Jumat, kembali niki ie mauq amal ibadah saq sembalu. Eleq dengan saq lalo bejumat, uleq-uleq bejumat niki amal ibadah tesembalu malik. Tentu dalam keadaan iman dan ikhlas. Saq keempat, dengan saq lalo haji, lalo haji, uleq-uleq haji, laguq siq lalo haji niki dengan harta yang halal. Nah, niki ie saq bedoe amal ibadah saq sembalu. Empat perkara dengan saq mauq amal ibadah sembalu. Pertama, dengan sakit sampai sehat, dengan mualaf, dengan saq baruq tame leq agama Islam, saq ketelu, dengan saq wah lalo bejumat kembali jok bale mesaq niki dalam keadaan amal ibadah sembalu, saq keempat, dengan saq lalo haji, siq lalo haji niki dengan harta yang halal. Nah, empat golongan manusie saq betul saq mauq amal ibadah tesembalu. Terus Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dari kitab Tanbihul Ghafilin niki, dengan saq lalo jangoq dengan sakit, dengan saq lalo atung jenazah dengan Islam, ndeq mbine basen Baginda Rasul, maraq misal dengan puase leq tengaq-tengaq peperangan. Ie tebeleq pahale. Telalo jangoq dengan sakit atau telalo antar jenazah jok kubur, tebeleq pahale niki ndeq mbine maraq misal dengan saq puase leq dalem keadaan peperangan. Sejelo doang niki perbandingan dengan hari-hari lain adalah 700 hari saq sejelo. Ya niki tebeleq mauq pahale lamun telalo jangoq dengan sakit, dait lalo anter jenazah. Walaupun leq dalem hadis saq lain endah, lamun lalo atung dengan mate mauq solat jenazah kan tican due gunung. Lamun sekedar sembahyang doang mauq sopoq gunung. Lamun sekedar lalo betalek betukaq doang mauq sopoq gunung. Laguq lamun dengan mbe nang solat jenazah, mbe natung ojok kubur, mauq due gunung pahale. Nah, niki sampai temisalang maraq kebeleq Gunung Uhud, ie kebeleq pahale dengan saq lalo atung dengan mate atau ninggal dunia. Ya pun sopoq jelo jamaah sekalian, Ummu Darda tedatengin isiq dengan. Beketuan ape oat dengan sakit keras ati? Ye siq beketuan. Ape oat dengan saq dait isiq penyakit keras ati? Kediq-kediq nyenger, kediq-kediq jembutan, terus apapun ini nasehat ini, tame nasehat sama tetep keras. Yang tesuruq isiq Ummu Darda dengan saq ite beketuan, ape siq ente oat dengan saq dait isiq penyakit ati? Ya pun tejawab benar, saq aran penyakit ati keras eno sangat berbahaya. Laguq lamun mele ni tekene, lamun wah tote-tote lain, Coba datengi ke telu macem taoq. Mbe ye penyakit, adeq sai ndeq selah dengan saq dait siq penyakit keras ate, sering-sering kuat-kuat ke lalo jangoq dengan sakit. Ya, isinte anjuran isiq Ummu Darda. Saq kedue, lamun araq dengan ninggal dunie, lalo ke atung ojok kubur, lalo betukah. Nah, niki ye oat dengan saq tedait isiq penyakit keras ate. Terus saq ketelun, sering-sering atau kuat-kuat ke lalo ziarah, ziarah kubur. Nah, niki araq telu macem perkare. Di samping leq dalem riwayat lain, araq endah penambah, kuat-kuat dan datengi majelis taklim atau majelis ilmu. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki ruan kelebihan dengan saq tican rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa penyakit. Sakit teniki memang tetun ndeqn tecatet ruan pegawean saq nike saq sakit niki. Ternyata manik Baginda Rasul, dengan sakit niki tetep tecatet pahala leq pegawean saq biase gawe ketika saq masih sehat. Tentu pegawean saq solah. Rajin lalo berjamaah kenyeken sehat, rajin lalo tuntut ilmu kenyeken sehat. Nah, niki adeqn tao ndeq dait siq penyakit, waktu saq sakit niki tetep mauq pahala leq pegawean saq waktu saq masih sehat. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam, mangkin tengiring lanjut pengajian kitab Mukhtarul Hadis sampai ke hadis yang ke-285. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yu'adzibu bidam'il aini, wala bihuznil qalbi, walakin yu'adzibu bihadza." Qala wa asyara ila lisanihi, aw yarhamu, wa innal mayyita yu'adzibu bibukai ahlihi alaihi. Nah, hadis niki jamaah sekalian, larangan meleq dengan-dengan saq lamun tebilin ninggal isiq keluarge ndaq tegirang bejanjam. Mbe kenen dengan saq bejanjam? Dengan nyurak. Nyurak nyaeq, bejanjam jalung, terus empuk pade kediq. Nah, niki ye saq telarang. Lamun dait musibah berupa tetinggalin siq salah sopoq keluarge niki jamaah sekalian, kanggon tenangis. Nangis ndeq tebalaq nangis. Buktin Baginda Rasul doang waktu saq beliau ditinggal, mati ditinggal oleh salah seorang bije Baginda Rasul niki, beliau besermin, beliau nangis. Laguq nangis niki nangis tentu hanya menunjukkan kesedihan. Saq tebalaq lamun tenangis niki dengan saq empuk pade kediq, dengan saq rot kelambi, dengan saq bejanjam bejalung niki ye kenen ye saq telarang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yu'adzibu bidam'il aini. Sungguhnya Allah ndeq ne azab dengan karena suku aiq mate, basen Baginda Rasul. Ndeq tedoang azab, ndeq tedoang siksa gara-gara besugulang aiq mate. Wajar. Wala bihuznil qalbi, atau bukan karena sedih hati. Walakin yu'adzibu bihadza. Akan tetapi, sopoq dengan no ye teazab, ye tesiksa gara-gara lisan. Sampun Baginda Rasul praktikkan isiq ni basen, isiq biwih teseni. Qala wa asyara ila lisani, sampai beliau mengisyaratkan dengan lisan. Mbe kenen ndaq tedoang lamun tetinggalin, ninggal dunie siq salah sopoq keluarge niki, dendeq tebejanjam kenen. Dendeq sugulang uni saq ndeq iye-iye. Omonane sai ne jari inaq, sai jari, nah, iye saq ndeq kanggo. Terlebih-lebih terus. mengucapkan hal-hal yang mengakibatkan jenazah niki ya syarat sebabnya tersiksa. Au yarhamu, atau ia diberi, dirahmati. Bekenan lamun jenazah yang dirahmati apabila lamun ketinggalan ini salah sopoq keluarga niki tengiring doaan ya kena. Berdoa, oh, mudah-mudahan ya meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah, terima amal ibadah ya sesolah niki. Oh, nane ite mbe telai. Ete antih waktu doang. Silaq side bejulu. Ya, ini tu bagus. Itu yang disebut dengan yang dirahmati. Apabila berucapan, ucapkan kata-kata yang mengandung doa untuk mayit. Wa innal mayyita yu'adzabu bi bukai ahli alaih. Laguq mayit seno tesiksa. Jenazah no tesiksa bi bukai, gara-gara tangisan janjaman keluarga nisa ketinggalin. Nah, niki ya syarat sebab niki hadis yang menjelaskan jenazah nu doang, mayit nu doang yang tersiksa gara-gara tangisan janjaman keluarga nisa tebilin ninggal dunia. Ya, kok tersuruh ambil teh nangis, nangis, Pak. Nangis laguq ndeq sampai subuh lamun nisa dia sambil empuk pada diri dia saq larang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang ke-286. Innallaha ta'ala yaqulu, "Idza akhadta karimataihi abdi fid dunya lam yakun lahu indi jazaa'un illal jannah." Lamun hadis niki jamaah berembe kebele pahala dengan saq kait siq penyakit buta. Dengan saq ndeq gegitaq. Tiba-tiba tican ndeq nyermina, ndeq nyeriuq. Atau oleq kode tonde ndeq gegitaq. Ya, pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman, "Innallaha ta'ala yaqulu." Allah Subhanahu wa Ta'ala pemanik, "Idza akhadta karimataihi," apabila kebait dua kehormatan sopoq panjak kali dunia, mbe kena dua kehormatan, dua mata niki termasuk kehormatan ya kena. Tebait mata kedua niki dalam artian buta, ndeq tegegitaq. Idza akhadta karimataihi, apabila aku cabut, aku ambil dua kehormatannya, yakni matanya, abdi fid dunya, sopoq panjak kali dunia, lam yakun lahu indi jazaa'un illal jannah. Aku nu ndeq benge pahala, melainkan aku benge surga. Nah, niki kelebihan dengan uji. Niki termasuk ujian. Berupa ndeq gegitaq, tedait isiq penyakit buta. Laguq leq kebutaan niki jamaah sekalian, panjak niki dalam keadaan rela, redha terima uan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila terila, apabila terida, ia syarat sebab dia mau surga. Nah, niki. Maka pahalanya surga. Eleq dengan-dengan saq tican ujian cobaan berupa ndeq gegitaq. Hadis yang ke-287. Innallaha ta'ala qad harrama 'alan nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala haramang eleq sopoq dengan api neraka. Lamun leq akhir ucapan atau setiap detik, setiap saat ucapan niki ngucapang la ilaha illallah, taharamang awak niki tersentuh isiq api neraka. Lamun dengan eleq setiap saat, setiap detik selalu berzikir kena. Napi zikir? La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai leq akhir hayat niki, ia wah saq paran aran dengan mati dalam keadaan husnul khotimah. Man qala لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Sai-sai eleq tiap saat, tiap waktu ucapan la ilaha illallah, ya harapan, ya, dia mengharapkan reda, mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki rong kelebihan. Ya, boleh pengajian sawi jamaah, si mun temele pegerak ruan teken aras bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tesuruh buat-buat ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mun ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki, iya karena teken aras Allah Subhanahu wa Ta'ala terus bergerak, bergetar. Disebabkan panjak leq dunia ngucapang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndeq mele doang nge andot kecuali lamun ndeqman tebeng ruan amal kebagusan pahala eleq dengan saq ngucapang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sila jamaah. Terlebih-lebih lamun tiang pelungguh sami saq lingsir-lingsir. Mun toaq-toaq niki teturut enten dengan misalnya lalo, tapi lalo gawe kebagusan saq lain, tentu ndeq bau. Nah, lamun tiang pelungguh sami, ja lamun Tuhan niki kuatan tentu wirid sila. Zikir, ucapan-ucapan saq mengandung kalimatut thayyibah. Enggak side imbangi pahala. Dia tetelaq tao mantan dengan lalu bersedekah siq sampai jutaan, miliaran, lalu berjuang, lalu bantu tulung dengan dalam keadaan banjir, julat, atau berembe. Nah, lamun tiang pelungguh sami saq lingsir-lingsir ja, ya cukup. Kuatan dan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di samping lamun ndeq mampu jamaah, mantan dengan salat sunat sampai sekian rakaat, karena jengkung tuah ecoq, ekeng tuah sakit, kuatan dan berwirid. Nah, niki. Lamun niki bajang niki ja, ya, silakan. Laguq ndeq berkecil hati jamaah. Lamun tuah lingsir niki justru nilai pahala ibadat niki 70 kali lipat lain. Lain te pican. Mbe bukti? Lamun te sembahyang sunat doang dua rakaat dalam keadaan uzur. Wah-wah kan? Wah uzur, selaput nu sakit. Lamun masih temampu gawe, sekedar sembahyang sunat qabliyah ba'diyah doang sila. Nu nilai dua rakaat niki pada nilai mele dengan kanak bajang masih sehat segar bugar 70 kali 70 rakaat nggawe. Ite baru ke dua rakaat masih te tao tandingi. Iya tandingan ini. Iya kelebihan dua rakaat mele dengan saq uzur pada bandingan mele dengan saq masih sehat segar bugar 70 rakaat. Ya pun sila. Lamun sekedar saq qabliyah ba'diyah sila, ndaq doang tinggalin. Nggih. Ndaq doang tinggalin walaupun dalam keadaan uzur. Nah, niki doang kelebihan ucapan zikir saq kena la ilaha illallah, terlebih-lebih lamun tuah leq akhir hayat niki ngucapang la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang pertama, ojok surga haram te tersentuh isiq api neraka. Hadis yang ke-287. Innallaha ta'ala yaqulu yaumal qiyamah, aina mutahabbuna li jalali, al yauma uzilluhum fi zilli yauma la zilla illa zillu. Jamaah sekalian, hadis niki kena eraq leq jelo kiamat, ya teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ta'ala yaqulu, sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, yaumal qiyamah, eraq leq jelo kiamat. Aina mutahabbuna li jalali. Teketuan mbe dengan saq leq dunie girang lalo selingkangen leq badan Islam. Girang berkasih sayang, girang saling tawang, ndeq uah doang begeju besiaq, Walaupun saq wah aran dan selip aru-aru dan endeng maaf beristihlal. Ndeq iya manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq. Eaq teperembun leq dengan-dengan saq leq dunia girang saling betaoan, bersahabat, taon leq sahabat, berkeluarga, taon leq keluarga. Ya arti saling kasih mengasihi, kasih sayang niki. Aina mutahabbun al jalali. Mbe ruen dengan-dengan saq leq dunia lain saling taoan no disebabkan karena keagunganku manik Allah. Al yauma uzilluhum bi zilli. Karena jelo seni muni leq jelo kiamat. Eaq kepenge perlindungan, naungan. Yauma la zilla illa zillu. Leq mbe leq jelo seni ndeq naraq perlindungan melainkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq. Karena araq pituq kan, pituq golongan dengan saq mauq perlindungan naungan Allah leq jelo kiamat kemancaran saq tehisab. Adeq saq ndeq dait siq panas, adeq saq ndeq tedait siq musibah kepanasan, musibah karena kita menunggu pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican leq pituq golongan dengan saq mauq naungan, mauq perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai mauq perlindungan Allah, maka ia tidak akan merasa napi aran susah, ndeqne merasa diri terhina, ndeqne merasa dirinya leq akhirat memang waktu dengan saq nganti hisab Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan niki sampun dang jelasan. Araq saq ambeken sampai mata naen, sampai jengkul, sampai keng, sampai araq endah tenggelam gara-gara keringat. Dan ruan siq kesusahan orang leq jelo kiamat. Waktu saq anti ruang pengadilan Allah, jelo hisab baruq sekedar tekumpulan doang di padang mahsyar luar biasa. Sampai te leq sopoq riwayat, ruan panas-panas jelo niki sejengkak oleh atas otak, mbe pun ndene terlalu panas luar biasa. Laguq ie ton Rahman, Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala eaq beng perlindungan leq pituq golongan manusia. Termasuklah di antara pituq niki adalah dengan-dengan saq leq dunia, girang saling taoan, berkasih sayang, tao leq sahabat, tao leq keluarga, tao leq anak jari, tao leq inaq amaq niki ie. Kena. Eraq di jelo kiamat eaq mauq naungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe endah dengan sopoq pemuda. Sopoq pemuda tetep enggaq doang enten taek masjid. Mun araq pemuda yang rajin naik di masjid, itu juga termasuk akan mendapat naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dalam hadis lain, pertama dengan saq berkasih sayang, kedua sopoq pemuda saq leq ate angen terus doang taek masjid, atin rajin mengerjakan ibadah. Sampai ke tujuh golongan jamaah sekalian. Hadis yang ke-288. Innallaha ta'ala yaqulu, "Ana ma'a abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." Nah, niki araq kaitan leq hadis saq baruq. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana ma'a abdi," aku bersama hambaku, ma dzakarani, sai-sai saq girang zikir jok aku manik Allah. Lamun dengan saq zikir. Wa taharrakat bi syafatahu, sampai-sampai biwih nenu ndeq doang-doang endoq terus bergerak mengucapkan zikir, tahlil. Nah, niki jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq doang ya tetinggalin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dengan-dengan saq girang zikir. Apa sepenaoq tesilaq? Ate ndeq tao doa-doa sambil lu cukup. Kulhu, ayat-ayat pendek, la ilaha illallah, napi ron, ya Latif, ya Azim, ya Ghafur, atau le Asmaul Husna niki. Ya siq teberwirid silaq. Yang penting, le tiap detik, le tiap saat niki, ndeq doang lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ta'ala yaqulu, inna abda sahhahtu lahu jismahu ووسعت عليه في معيشته، يمضي عليه خمسة أعوام لا يفد إلي لمحروم. Nah, lamun hadis niki ancaman leq dengan saq wah mampu lamun ndeq gawe haji. Nah, niki. إن الله تعالى يقول, leq dengan sugih niki. Tetep Allah bemanik leq dengan sugih, jamaah. إن الله تعالى يقول, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, إن عبدي صححت له جسمه. Panjak kenu wah tabing kesehatan, keapiatan. Seger buger awak, sehat. ووسعت عليه في معيشته. Wah gen tabing rezeki melimpah. Rezeki nu terus bekuur doang rezeki. Artinya jadi dengan sugih. يمضي عليه خمسة أعوام. Mung kante sampai 5 tahun ndeq naraq doang, ndeq wah doang. Tergerak atene lalo jok Mekah. Nah, niki hadis. Ya, manik Allah, يمضي عليه خمسة أعوام لا يفد إلي. 5 tahun kanti ndeq naraq doang, ndeq tergerak atin. لا يفد إلي, ndeq wah lalo ziarahin Mekah. Lalu berziarah. Tidak pernah pergi ke Makkah. لمحروم, maka aku jadikan ia termasuk perbuatan yang haram. Nah, laguq mangkin harta benda araq. Insya Allah ndeq kene siq hadis niki. Dengan saq leq hadis niki, dengan saq tebeng kemampuan awak sehat seger buger, tebeng kesugihan, laguq ndeq lalo gunang kesugihan, gunang awak nu lalo ulahan Mekah. Sampai 5 tahun tadi, ndeq naraq doang nu leq dengan saq wah mampu. Sampai termasuk perbuatannya itu haram. Laguq mu mangkin napi kendala, jamaah? Wah datang lalo nyetor. Awak te masih sehat. Laguq napi sebab ampun nyeke maraq nike? Disebabkan karena aturan. Mbe ya aturan? Tesuruh ngantih 2 tahun, tesuruh ngantih 5 tahun, tesuruh ngantih 10 tahun. Nah, lamun maraq nike jari tekene siq hadis niki. Dengan saq 5 tahun tantih, ruang kesugihan tetep due bende bekumpul, laguq ndeqman lalo ulahan Mekah, termasuk ia orang yang diharamkan. Laguq lamun tiang pelungguh sami disebabkan karena napi? Aturan silaq. Aturan oleh mbe? Aturan oleh pemerintah. Masih seger buger, araq siq lalo nambang, laguq kene isiq aturan. Laguq lamun hadis niki dengan saq, mungkin cara lain niki kan ndeq araq kapal. Ndeq ngliwatin, ya saq lalo bedoen kendaraan, bedoen jaran, bedoen unte siq beli, araq semu selaman leq Mekah, dalam keadaan sehat seger buger, mun ndeq lalo ulahan Mekah, lalo haji niki ye setengah yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang ke-291. إن الله تعالى يقول لأهل الجنة. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik leq penduduk surga dengan saq jari isin surga. يا أهل الجنة، فيقولون. Eh, penduduk surga, eh, dengan saq jari isin surga. Allah bemanik. فيقولون, terus dengan-dengan saq ahli surga niki bejawab, "لبيك وربنا وسعديك." Aku memenuhi panggilanmu, ya Tuhanku. والخير في يديك. Dan segala kebagusan selalu ada dalam kekuasaanmu. Ya unin penduduk surga. ويقول هل رضيتم. Ya pun pemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيقول هل رضيتم. Oh nane penduduk surga, apakah wah puas leq surga? Ya pun bejawab dengan saq araq leq surga niki. فيقولون وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك. Berembe ntan kite puas, ya Allah, karena napi saq mauq kemauq leq dalem surga nu ndeq kuah doang kita, ndeq kuah doang dengah, ndeq kuah doang hayalan. Ternyata ni balesan leq segale pegawean saq araq leq dunie laeq. Ye unin penduduk surga. Wah puas, ya Allah. Puas ruan nikmati ruan kenikmatan leq dalem surga. Ya isi penduduk surga ya. Mudah-mudahan termasuk tiang pelungguh sami niki bagian dari ahli jannah, isi surga. Mulia karena unin ke era tole dalem surga teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, penduduk surga, puas ya wah. Apa nane kemeleq? Sampai, ya, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tebejawab, ya Allah, wah sempurna wah. Napi saq mauq terimaq kenikmatan leq dalem surga, ndeq kuah bayangan, ndeq kuah dengah leq dunie, ndeq kuah serep isiq mate ke leq dunie, laguq ternyata ni ruan kelebihan balesan daripada nikmat surga. فيقول, ya tong bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala manik. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, ألا أعطيكم أفضل من ذلك. Meling eaq kebeng mesopoq perkare, ya, lebih afdal leq segale macem kenikmatan saq araq leq surga saq wah terimaq no. Ye pengenuanan Allah, ye tawarin Allah leq ahli surga. Mele ne tebeng sopoq kelebihan, sopoq keutamaan, lebih afdal daripada nikmat saq wah terimaq leq surga. Ye manik Allah. فيقولون, ya ampun, dengan ahli surga niki bejawab, يا ربنا، وأي شيء أفضل؟ Eh Tuhanku, mbe ruan sopoq kelebihan saq lebih nikmat daripada nikmat surga, من ذلك. فيقول, ya pun bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Nah, ya, kata-kata firman Allah saq terakhir, jamaah sekalian, eleq dengan ahli surga mauq kenikmatan surga saq terakhir, ya, tican أحل عليكم رضواني. Telah Aku halalkan ridhoku kepadamu. فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Ndeq kedoang murke selama-lamanya. Nah, ini adalah kenikmatan yang paling paripurna, paling afdal eraq leq dalem surga. Kenyeken saq wah mauq pernyataan Allah, "Aku wah ridho eleq kamu saq araq leq surga, dait selama-lama kenu ndeq kedoang merasa murka atau merasa marah kepada ahli surga." والله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ini pembahasan niki, jamaah, masih niki bahas tentang firman Allah berupa hadis qudsi. Jadi, firman Allah niki pernyataan Allah langsung eleq Nabi Muhammad, laguq berupa makna doang. Saq sunggulan nih, perkataan niki adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan hadis qudsi, firman Allah berupa makna, laguq unikan niki oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sampai ke 400, 500 hadis niki, jamaah, yang berkaitan tentang pernyataan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh tiang pelungguh sami selaku panjang. Mudah-mudahan oleh pembahasan mangkin niki selalu terus kita akan mendapatkan nanti janji Allah berupa surga yang penuh dengan kenikmatan. Insyaallah, lemaq lanjut kepada hadis berikutnya, tentu kaitan tentang, ya, hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq sekedar niat doang gawe kelengean, Ndeq teman tejangkep. Nah, niki. Lamun dengan baruq berencana gawe maksiat, ndeq teman tejangkep. Andin teburung gawe maksiat, wah ntan terencana, mauq pahala. Mbe apoq mauq pahala, bau siq hindari diriq leq keinginan atau nafsu. Angen doang dengan berbuat dosa, ndeqman tejangkep. Ie beden dengan gawe kebagusan kance gawe kelengean. Baruq leq dalem ate dong terbersit, leq gawe maksiat ndeqman tecatet. Laguq lamun dengan beniat, baruq beniat solah doang, bareh jaq lamun ndeq ujan atau lamun ke sehat jaq, kelalo ngaji. Baruq de berencana nudoang, laguq ndeq de sampe misal. Karena ujan, karena kesibukan, laguq wah de tecatet nilai pahala dengan lalo ngaji. Ie beda. Laguq lamun dengan beniat baruq gawe dosa niat doang, ndeqman tecatet. Andin pun ie gawe dosa, sopoq ntan tecatet dosa saq gawe itu doang. Nah, niki. Insyaallah, dapat bicara. Berembe baruq ate angen dengan doang ie gawe maksiat, ndeqman tecatet siq malaikat Rakib dan Atid. Laguq lamun baruq te beniat doang gawe nu bagus, wah tecatet siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silakan ngiring tutup pengajian niki dengan sama-sama berhadiah Fatihah. Ojok inaq amaq saq wah ninggal dunia, keluarga pemilik saq wah ninggal dunia, mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab. Bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq kedue, tipaq keluarga pemilik saq nike sakit, baik sakit leq rumah sakit maupun sakit leq bale, mudah-mudahan kenyang sehat, bau gawe kewajiban terutama sholat lima waktu, sehat lahir batin. Bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Saq ketelu, tipaq keluarga pemilik saq araq leq rantauan, leq luar negeri, Mekah, Madinah, Arab Saudi, Brunei, Malaysia, leq dalem negeri pun juaq taoq. Mudah-mudahan selamat dalem rantauan, kuat iman Islam, tetap dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamat nanti kembali ke tanah air, membawa rezeki yang banyak barokah, kumpul dengan keluarga. Bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya, tiang pelungguh sami saq hadir maupun yang belum berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang, mati dalam husnul khotimah. Bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم ارزقنا فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور الفهم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Kurang lebih tiang tunas maaf. والله الموفق إلى سبيل الرشاد. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا